Tere hommikust, 10. märts, Restaurant Farming, Saaremaa loomaaed. Kukk tuleb. Oleme kodus tagasi ja ütleme nii, et kevad on täies hoos natukene varem kui tavaliselt, aga ega kui ilm lubab, siis meie oleme täies hoos ja sel aastal on tõesti võimas, et juba sinile töitsevad. Päeval on kuni 10 kraadi sooja juba. Nüüd on paar ööd olnud niimoodi, et on jälle miinus öösel lihtsalt. Aga see on väga hea, see kuivatab hästi. Aga ma ei usu, et meil enam, loodus näitab, et ega meil enam siin külmaks ei lähe. Võib-olla mingid heitlikud ilmad vahele, aga puhas lust, ma ütlen ausalt. Fantastiline talv selles mõttes niiske, aga soe ja see on nagu meie jaoks tegelikult väga positiivne. Me oleme nüüd puhkuse tagasi olnud natukene aega, 2 nädalat äkki nüüd või. Ja lõpuks ometi ma sain korraks minna oma savikotta. Korraks minna oma uude savikotta väikesesse, aga tublisse. Ja treisin siis mõned asjad ja see puhastamine ja sangade panemine tassidele ja et see savikojas istumine on nüüd siis see hetk, kus mina tunnen päriselt, et ma puhkan. Ma sain seda teha nüüd kaks korda tegelikult ainult ja niimoodi, et 2 tundi korraga maks on ja, aga see on nagu lihtsalt nii hea oli, nii tore oli ja ma näen, et juba kevad tuleb peale ja tõenäoliselt ega ma savikotta väga rohkem ei jõua, aga lihtsalt nagu korraks istuda ja teha käed saviseks, see tegi nagu hea tunde sisse. Sellepärast, et see on, ma arvan, et see on selline haigus, mis minu elust nagu tõenäoliselt ära ei kao. Et ma loodan, et see väike savikoda mulle sinna jääb ja et ma saan ikka vahepeal natuke käed saviseks teha, et nagu puhtalt enda rõõmuks, et teha see puhkehetk ise endale korraks. Et väga hea, mõnus, hea, tegin. Tahaks oma puupealetsahju ka valmis laduda, siis oleks veel vägevam. Aga praegu seisuga on piirid kinni, Venemaa piirides, et kus samottkivi tuli, et mul on mingid samottblokid puudu veel ja lihtsalt ei ole leidnud, et keegi müüks enam, sest laod on tühjad ja et seda hämmastav sükene probleem, et iga ehituspood neil varem müüs, samottblokke enam pole. Kerksamotti on, seda ma ei soovi, sest kerksamott seal ei pea vastu, mul on vaja seda tugevat päris samotti, et need suuremad plaadid, mis on need kõige suuremad, aga huvitav, vaatan, äkki ma leian kuskilt, oleks hea. Aga praegu on hommik, praegu on vara hommik ja selles mõttes, mis vara, nagu ikka ärkasime 7-st, Mirge ärkab varem, Mirge pani juba Kuressaarde ja nüüd ma ootan ta tagasi, siis me sõidame Tallinnasse, sest meil on vaja materjali tuua ja mingid asju tõesti on mõistlikum minna Tallinnasse tooma, kui Saaremaalt osta, sellepärast, et lihtsalt hinnavahe on nii jõhker. Et täna sõidame Tallinnasse, kohe ma räägin, miks. Me lähme tooma väravaid, esimene asi on väravad, mis mul on vaja saada sel nädalal valatud maasse, sest juba saab segutöid teha, maa on ju pehme, õues on soe. Et meil on vaja korralikud need väravad, nagu meil on selle jänesaial sellepärast, et inimesed ei oska seda puitväravat, mis käib lihtsalt lükates lahti või tõmmates. Kuidagi ei tule see asi välja ja üks asi veel, mis me avastasime, on see, et mis meil on vaja sellist väravat, mis käib ukse lingiga, on see, et kapibaar on nüüd väljas jälle, sest jää sulas ära. Ja kui kapibaar on väljas, ta on niisugune suhteliselt sõbralik tüüp on ja siis ta tahab minna sinna suurde peavärava juurde, kui ta näeb, keegi tuleb, siis ta lükkab seda ise lahti, kui see on lihtsalt lükatav. Ehk see on vaja ukse lingiga natuke tummisemat asja, et tema see lahti lükata ei saaks. Ja muidugi nendel on võimalus panna ööseks ega lukku, mis on nagu hea asi viimasel ajal, siuke tunne on. Ja muidugi kapibaara koha pealt see ka, et nagu see hirm mul oli, et kui kapibaara saab äkki talvel lasem ta välja, äkki ta läheb jää alla ujuma, sest ta nagu see külm vesi teda ei heiduta väga. Ja siis jää läks ära, lasime lahti ja kohe vette summ. Et täna oli üks õrn jääkirme peal siin öökülmaga äärtes. Kapibaaral täiesti ükskõik, tema läheb ujuma, et ta nagu seda vee külma ei karda ja see ongi kõige õigem on see, et kui tiige tuleb päriselt jää peale, siis tuleb kapibaara panna kinni, sellepärast, et ta läheb lihtsalt muidu jää alla kogemata äkki. Aga mitte sellest ei tahtnud ma rääkida, vaid sellest, et me oleme tegelikult olnud praegu ka väga tublid juba siin selle 2 nädala jooksul, et mul on kaevatud, kuna ma hakkan siin nüüd taluosakonnas tegema, siis lõpetame ära. See lambaaed on siit poolt see vana veel, mis kunagi me tegime selleks suureks ajaks parameetriks, sellest, mis me kätte saime. Vana sükene lambavõrk on siin, vanad tammepostid, mis on juba siuksed pilla-palla, et panna siia korralik see lambajäär. Need postijaugud kaevasin ära, saab need ära valada, see läheb siit siis sinna põhimõtteliselt notsutäien ära ja teisele poole kaevasin siis eileaugud ära ja siia poole tuleb teine siis nendele vassantilammastele ehk siis need väiksed kääbuslambad on ja väga väikesed. Nende aed tuleb siia poole jäävad suured lambad, siia tulevad siis need kääbuslambad, seal on siis notsud ja siis siin pool
on kanad, ja siis sealt lähevad pardid ja siis need taluloomad on kõik siin ühe nurga peal ja tõenäoliselt siia tahapoole toome väikesed veised ka, et saab nagu mingit lehmalaadsed tegelast ka lastel näidata. Aga see välisparameeter, mis tuleb siis loomaaiale põhimõtteliselt on siin selle nõlva peale. Mul jäi eile 2 posti puudu ja siia tuleb siis metallpostidega kõrgem aed ja see tuleb teha siis ümber terve loomaaia. Nii et nüüd ma otsingi, kus ma saan võimalikult soodsalt aiapaneele 1,50 m kõrged aiapaneele ja poste, et saaks siis võimalikult mõistliku hinnaga selle aia ümber loomaaia, sellepärast et neid ikka läheb palju. Neid ikka läheb palju, seal on umbes 200 paneeli. Sest 200 kokku see osa, mis tuleb sealt poolt, sest tegelikult sealt poolt on meil tehtud juba, et me oleme ju alustanud sellega siin, et igal aastal natuke, aga sel aastal tahaks nagu seda turvaaeda saada ümber loomaia ja see oleks nagu suur võit lihtsalt nii loomade turvalisuse koha pealt, et meil endal oleks süda rahul, et inimlik eksitus ikka juhtub, et näiteks kogemata töötajal jääb mingi värav korraks lahti ja loom jookseb välja, et ei oleks seda ohtu, et ta saab minna näiteks metsa poole kuskile või lihtsalt, et metsast ei saaks rebane sisse ja nii edasi, et nagu, et turvata see loomaia ala ära, selle jaoks on vaja see aed teha, aga see ongi niisugune mega kulu lihtsalt. Aga nii on, midagi ei jää üle. Ehk siis ma olen jõudnud sealt hakata nagu seda ette valmistama, see tuleb siit valli pealt, siit on nüüd puhastatud, sellega on ka vaeva nähtud siin viimased 6 aega, et see oleks kõik puhas, siin oli varem mega võsa ja selle valli pealt siis ta läheb, peab saed tulema ja me oleme jõudnud selle puhastamisega siis sealt kaamle ja tagant ponid, kõik seal läheb kuni sinna taha kuuskedeni välja põhimõtteliselt, et sinna tuleb ka see aed kõik teha, et sinnamaani puhastatud, natukene eilegi veel lõkke põles suure hooga siin, et oksi ja sodi põletada, et selles mõttes sel aasta kevadised augukaevamised on siis see suur turvaaed, lambaia jupid siit ja siis on seal mõni vana aed ka veel ära puhastada ja siis kängurud saavad ka uue aia. Ja kõik see kaevamise töö, mis ma siis nagu teen, on ju, see labidaga, sest keegi küsis, miks me ei kasuta pinnasepuuri. Aga tere tulemast Saaremaale, meil on lihtsalt selline pinnas, et see pinnasepuur sureb nagu iga teise auguga ära põhimõtteliselt. Et kui see ühe augu saad puuritud, saad jumalast õnnelik, et juhtus, et ei ole väga kõva ja kivine, aga üldiselt meie pinnas selline, et tegi kang, labida see kang on nagu need põhitööriistad, sellepärast, et sa lihtsalt ei saa puurida. Ainult mingi kivi, klibu, sodi ja siis kõhti peale mingites kohtades on paepinnast ka juba nii lähedal, et pae sisse sellise nagu lihtsama puuriga niikuinii ei puuri, et selles mõttes puhas käsitöö. Äkki kunagi tuleb mingi asi, mis neid teeb, aga ma ei tea. Et me tavaliselt ikkagi piiname selle masina kohe ära ja siis see ei saa neid auke valmis ikka. Ehk siis tuleb kaevata ühe taugu teel, känguru aiaposti augud on mul veel kaevamata ja siis selle turvaaia enamusaugud on ja, et need tuleb kaevata ja kaevata tuleb siis kindlasti kevadel, kui on lumi sulab ära ja siis on maa on märg, niiske, siis saab nagu see kividesed sealt sees kätte, sellepärast, et kui suvel seda teha, ma olen teinud suvel ka, siis on nagu see, et kui ma praegu kulutan ühe augu peale näiteks ütleme, et 10-15 minutit, siis suvel läheb selle jaoks 45 minutit umbes, seepärast, et pind on lihtsalt nii kõva ja tugev. Ehk siis seda ma olen küll õppinud, et kõik aia, augud ja need asjad, et ma plaanin niimoodi, ma saan kevade ära teha, et ma talve läbi mõtlen, kus mis tuleb ja siis enne hooaega saab nagu need asjad ära teha. Et niisugune tööde järjestus aasta lõikes tuleb siis välja mõelda. Muidugi kevad on selles mõttes imeline aeg, näete, seal on üks lambadal, kes on 4-päevane, et tuleb selliseid beebisid sünnib igal pool hästi nonnu, et surikaatidel on 3 beebit, et see mõttes kevad tuleb sel aastal vara. Siuke tunne on, et loomad, linnud kõik näitavad, et kevad ongi nagu käes. Ja muidugi kasemahlad jooksevad kõik muud asjad ka. Ja siis see lammastaed, see väikeste lammastaed on ja väiksed lambad on siis need Vassanti lambad, kes sinna lähevad on ja 2 jäära, 2 lammast praegu, ma arvan, et tal peaks teoreetiliselt tuleb sel aastal ka beebi. See mõttes, nemad on praegu seisuga loomaajalas saavad rohtu süüa, sest nemad on nii väikesed ja nemad juba saavad midagi maast kätte ka, et see on nagu tore. Ja siis
üks õhtu võtsin siit suure kasepuu maha, me peame nagu muidugi siis seesama paju ka, seda juba seenedest kõik söövad, et see on niisugune, et jooksis, ta kaotab pidevalt tormidega, et see tuleb maha võtta, sest muidu ta varsti kukub lihtsalt aedade peale kuskil, et me peame nagu seda asja ka vaatama, et oleks võimalikult ohutu meie aedadele, asjadele, et kõik süüst asju saabki kevadel teha siin ja siis Aivo võttis maha selle aiakompleksi siin, kui te mäletad, oli viis või oli neli väiksemat aedikut, vahepeal siin olid küülikud, kunagi enne loomaaeda, ma tegin ju siia justkui mingid pardiaaretsaiad, kuhu ta kunagi ei jõudnudki, tuli loomaaed enne, siis Aivo võttis selle kõik siit maha, postid on ära saetud, minu üllatuseks isegi lihtsalt bruss, 100x100 bruss maa sees, kui ta on valatud, nüüd on 3 aastat olnud, ei ole veel mädanikku sees. Et kui ta ongi valatud post, siis ta peab päris kaua. Liisama mulla sees ei pea väga kaua. Et siin on nüüd need urud asjad, see tuleb kõik nagu kinni ajada uuesti ja kivid saab ära kasutada, aga selle koha peale tuleb siis uus viirpapagoide maja ja aed või aed, puur. Et selles mõttes see osa, mis siin on selline nii suur, tuleb siis see majakene ja siis siia tuleb suur puur ja tõenäoliselt meeter veel laiem ka ja meeter veel pikem ka. Et miks ta nii suur? Teeme ka kõrge ka. Miks nii suur? Sellepärast, et ma arvan, et siia teeme siukse linnupuuri, kuhu me saame kedagi sisse lasta istuma näiteks. Et teeme väikse pingikese sinna ja siis käib läbi turvaruumi, tagant uks kinni, järgmist uksest sisse, läbi turvaruumi saab minna lindude juurde istuma. Väike toidutopsike kaasas, et sõbralikud linnud saavad tulla, et Mart viirpapagoid on selle koha pealt kõige ohutumad nii inimestele kui siis nagu põhimõtteliselt meil, et me ei saa lasta neid näiteks aarapuuri või kuskile kokapurrade puuri, et tahaks nagu mingit kokkupuudet inimestele anda lindudega, et sa saad sinna minna, aga see ei saa olla kindlasti niimoodi, et igaüks saab sinna sisse minna täpselt siis, kui ta ise soovib, vaid see on kõigi nende tuuride raames või kui meil tihtipeale eelmine suvi oli näiteks, et telliti minuga aeg niimoodi, et ma saan nagu jutustada, näidata loomi, kui kellegi on täpsem huvi, siis ma saan lasta ka sinna aedikusse puuri sisse, et siis ta saab nagu natuke seal aega veeta, et see tuleb selline puur ideaalis, ta võiks tulla peaaegu, et selline nii suur kokku, nagu see siin on. Ma siis pean vaatama, et kus ma jälle saan sükse tihedama võrgu, mis on piisavalt tugev, et see oleks seda väärt, seda tegemist. Et selles mõttes kogu aeg peab mõtlema selle peale ka, et kus sa mida kätte saad. Ja sellega on tihtipeale keeruline meil siin Saaremaal, ja mingid muidu kulud ka, et see tuleb nagu kõik läbi mõelda. Samamoodi ma pean ühte raudpuuri keevitama hakkama kokku seal, et ütleme nii, raud on kallis ja siis on see keevitustöö ka, ise keevitan, okei, aga et aiapaneelid sinna peale saada kõik õige paksusega, see on niisugune tükk mõtlemist ja selles mõttes asjaajamist, et me selle nagu reaalselt teha saame. Et siis, kui see juba teha saab, asjad on olemas, siis on see nunnu, tore, teen. Aga kõik see muu ettemõtlemine, et kust mingit asja kätte saada, see on nagu see natuke nagu tüütu osa, aga see käib asja juurde. Aga jah, kängurud lähevad siis siit minema. Kängurud on 2 tükki siin praegu. Tahaks neile saada kaaslast ka. Meil on mõlemad isased. Ja siis maarad jäävad siis siia aedikusse ja siia majja. Et see jääb maarade elupaigaks. Aga kängurud lähevad siis sinna nandude kõrvale, sinna taha poole. Natuke nagu see heinaküün meil paistab, et sinna poole, et nad saavad oma maja ja suurema aia, et siis kängurudel on pikemalt hüpata ja toimetada seal. Et need lähevad eraldi, sest üldiselt nad võivad koos elada. Maarad ja kängurud võivad koos elada, sest need toidubaas on nagu sama. Aga olen näinud teistes loomaaedades, kus nad koos elavad. Esiteks, seal on väike aedik känguride jaoks, ma tahaks, et neil oleks suurem, aga teistes kohtades, kus nad koos elavad, ma olen näinud seda, et kui maarad saavad näiteks beebi või beebid, siis emane võib minna agressiivseks niimoodi teiste liikide vastu ja siis on nad kängurid hammustanud asju, et seda vältida, et nad on nüüd suuhüpsed, et seda vältida, siis nad võiks panna eraldi, et lihtsalt endal on nagu turvalisem tunne, ütleme siis nii. Et üldiselt siis nii kaugel olemegi oma asjadega, et kevad täies hoos, koristused, uued ehitused, uued plaanid, materjali otsimine. Ma mõtlengi, järgmine kord juba teen segu tõenäoliselt, et saadagi siis need aiad välja vahetatud. Et näitan korra veel, et sellist aeda meil vaja on ja mis käib lingiga lahti. Paneme vedru ka muidugi, tõmbab kinni, aga et ta läheb kinni, et sa ei saa lükata lahti. Et siia tuleb teha siis meetrikõrgune ja siis sinna suurde väravast. See on 1,5 meetrit kõrge see paneel. Ja muidugi kapivara on seal mäe otsas praegu, naudib päikest. Selline elu.
Teie olge tublid, share, like, jagage. Näeme järgmine video ja muidugi tšau.